Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Bener-bener cakep banget ya, skenario Allah. Seharusnya lu sadar Kem sama apa yang udah terjadi hari ini. Masa iya gara-gara ada yang ngajakin main slot, iman lu kendor lagi. Iya juga ya. Buset, kok gue ngomong sendiri, jawab sendiri ya. Udah, OTW Mang Milan. Mang, kambing lu ada lagi kagak yang mau dijual? Soalnya yang beli mau satu lagi, Mang. Lah, terus gimana katanya, Kem? Dia butuh dua, Mang, buat akik-akikan anak bosnya. Yah, dialah, nasib. Lu yang bener, Kem. Terus kambing gua masih hidup kagak? Kalau masih hidup, bawa aja, Kem. Kita potong di sini. Bagaimana sih yang ngomongnya biar dia denger? Gue tompok kali ya di kupingnya. Kambing lu ada lagi kagak yang mau dijual? Soalnya yang beli butuh satu lagi. Butuh satu lagi bagaimana? Iya, orangnya butuh satu lagi kambingnya. Kambing minta satu lagi? Iya, kata dia buat akekahan. Oh, kata lu? Kata orangnya. Iya, gue paham. Terus dia ngomong apaan lagi ke lu? Astagfirullah. Iya, dia minta satu lagi kambingnya. Ada kagak? Oh, minta satu lagi orangnya. Lah, oh no, ambil. Berarti jadi 4 juta, Gem. Buat lu 600. Iya. Ya udah, saya ambil ya kambingnya. Entar duitnya saya anterin. Iya, langsung anterin, Gem. Awas lu kalau kabur, gue sumpahin budek 7 tahun lu. Buset, dia yang budek lagi nyumpahin gua. Ya udah ya. Lo ada job-job syuting lagi nih kita ya? Sabar Palmelon, ntar juga kalau bos Joni udah lancar urusan cintanya, kita kebanjiran job, kelelep bisa kita. Bisa bener lu sarang tahun. Ini yang ditunggu-tunggu. Akhirnya Den, Lai, akhirnya. Akhirnya ngapa bos? Wah, kayaknya malam mingguan langsung jalan-jalan nih. Bisa jadi. Bukan. Lah, terus akhirnya ngapa bos? Akhirnya WA gue dibalas juga Den, Lai, sama emaknya Toing. Sebergeledek bener dah. Kata gua sesuatu yang wow kali. Berarti baru mulain WA-an bos? WA sih dari semalam Lai, tapi ini baru dibalas. Iyalah, lagian WA cewek soleha jam 12 malam masih dibales. Kagak begitu juga Palmelon. Siapa tahu Pomun jarang main HP. Ya juga ya. Otak gua ngapa susu John mulu ya? Makanya pakein rambut pala lu biar kesaring pikiran-pikiran negatif. Kakak. Ah, kagak keren gua kalau pakai rambut. Udah kayak Charlie ST22 kalau punya rambut. Masa sih kayak Charlie? Kegantengan Den. Ya, agak percaya dia lah. Nih, gua kasih tahu foto gua yang masih ada rambutnya, Bos. Gua kakak. Iya ini. Asli, kocak banget rambut lu belah tengah. Kakak. Udah, Bos, jangan dibayangin aja. Ntar kesurupan lu, bayangin mukanya Golden. Kakak. Gimana? Ganteng gak gua? Kakak. Saking gantengnya, gua kagak mau punya rambut. Kakak. Wah, dibalas lagi WA gua. Iyalah, tibang WA-an doang, girang banget. Gue yang sering di WA bini gua disuruh pulang, biasa aja gua. Konteksnya beda pala baso. Itu kan emang bini lu medet. Kalau bos kan masih dalam ruang asmara, alias lagi jatuh cinta lagi. Katanya gua kalau mau main harus ngajak temen. Dia agak mau berduaan Den, Lai. Soalnya kalau berdua yang ketiga setan. Nah, kalau kita nemenin kan jadi berempat ya. Berarti salah satu dari kita ada yang jadi setan, Lai. Nah, pas bener lu udah Den yang jadi setannya. Kakak. Cocok udah ya Raja Tuyul nemenin ngapel. Kakak. Ya meden. Ada juga lu setan leak yang rambutnya megar, giginya pada nongol. Kakak. Kata Emun, jangan kasih tahu siapa-siapa kedekatan kita biar kagak ada yang tersakiti. Terus kita dianggap apa dong? Kan kita juga tahu ya, Lai. Ya dianggap setan Den. Kakak. Udah antepin aja. Namanya juga orang lagi kasmaran. Kita mah sebagai comblang, ikutin aja permainannya Timan bin Golden. Nih kata Emun lagi nih. Kalau mau main kabarin dulu, jangan langsung ke rumah. Jadinya dia yang pacaran, kita yang nungguin kayak burung bangau melongo. Kita, lu aja kali sama bango, kakak. Pokoknya besok kalau gua kabarin lu harus ready ya dan like. Siap bos, apapun perintahnya, selama nasib kami ada di tangan Anda, kami ngikut. Bahasa lu udah kayak penjilat di gedung DPR, Den. Pakai segala nasib kami di tangan Anda. Makan tai merah. Udah pokoknya kita siap bos. Oke, ayo anterin gua beli wangian sama baju buat ngapel. Berang-berang naik angkot, berangkot. Zali! Buset, kekencangan gua manggilnya. Ini kan rumah sakit ya? Hihi. Mang Sungkem, kok tahu Mang? Emak gua dirawat di sini? Tahu lah, gua kan udah masang alat pelacak nih di kumis lu. Buset, lu bawa apaan itu Mang? Gede banget plastiknya. Ini gua beli buah-buahan buat malu li. Mengkudu doyan mengkudu. Buset, mau gua dikasih mengkudu. Bercanda li. Anu ini parcel buah apa aja? Malu di mana li ruangannya? Oh no Mang, di ruang mawar lantai 3. Lah, kok lu di sini? Malu siapa yang nungguin nono? Gue juga belum bisa masuk Mang. Masih disuruh nunggu instruksi dokternya. Oh, berarti belum nemuin malu li? Belum Mang. Dari kemarin gue nungguin sama Mang Toing, sama Mang Doer di sini. Lah, terus orangnya kemana nih? Pulang dulu dia, salin Mang, ganti baju. Ya udah, gue temenin dah gantian. Ngomong-ngomong, lu punya duit Mang kemari, pakai segala beliin buah-buahan. Ceritanya panjang li. Kalau gue ceritain, nangis dah lu sampai tobat. Udah yuk kita nunggu di bangku sana no. Sembari gue ceritain asal muasal Superman sempaknya di luar. Yaudah, apa kata lu aja dah. Ada janda di pinggir kali, anaknya satu, kesukaan saya. Wow, ada cewek di pinggir oyo, rambutnya panjang, kuntilanak. Oh no. Ada cimeng, orangnya jelek, temennya ganteng. Oh no. Ya itu saya. Wow. Terima kasih, terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Untuk yang baru bergabung, jangan lupa menunya ada di meja ya kakak. Dan untuk yang request lagu, tolong pakai amplop ya, biar kayak surat cinta untuk Markona. Wah, kakak. Kagak salah deh gue nyari penyanyi. Bagus, bagus. Lanjutkan. Penyanyi dari mana, Boy? Oh, penyanyi kampung, Bre. Kagak sengaja gue denger dia lagi nyanyi. Terus suaranya unik gitu. Jadi gue panggil aja dia ngisi di sini. Pelanggan gue jadi pada rame, Bre. Boleh juga nih progresnya. Besok dia gue pakai, Bre, buat acara komunitas gue. Oh, silakan, Bre. Tapi ingat, dia masih gue pakai buat nyanyi di sini ya. Iya, santai aja. Ya udah ntar lu bilangin ya sama dia. Oke, siap, Bre. Pak Jali? Siap, Bos. Dok, ada apa, Dok? Ibu Lipa sudah bisa dijenguk, tapi ingat ya, nggak boleh banyak-banyak orang dulu. Soalnya Ibu Lipa masih belum pulih sepenuhnya. Iya, siap-siap. Mang, lu di sini ya. Ntar gantian kalau gua udah keluar, oke? Siap, kawanku. Kagak gantian juga, kagak ngapa-ngapa lebannya ini mah. Oh iya, Pak. Satu lagi. Ngomongnya pelan-pelan ya. Buset. Li, Jali. Iya, Mak. Lu udah makan, Tong? Udah, Mak. Li, Jali, pulang ayo, Tong. Lah, kagak boleh, Mak, kalau belum disuruh sama dokter. Emang gak betah, Tong, di sini. Banyak banget orang, Li, di sini. Emak kagak bisa tenang. Mana ada orang sih, Mak? Itu di samping lu, Li. Perasaannya doang kali. Udah ayo dong pulang. Baba lu udah nungguin Nono di rumah. Astagfirullah, Mak. Udah apa, Mak? Bapak udah bahagia di sisi Allah, Mak. Udah kagak ada di rumah. Li, Jali. Iya, Mak. Maafin Mak ya, Tong. Nggak bisa jagain lu, nggak bisa nemenin lu sampai sukses. Tapi inget pesen Mak, jangan ampe lu nyakitin orang, jangan ampe lu nipu orang. Inget dong, yang hidup bakalan mati. Jadi lu harus banyak-banyak berbuat baik sama orang ya, Li. Waduh, Mama, jangan ngomong begitu. Mak pasti bakalan sehat, Mak. Mak jangan mau kalah sama penyakit Mak. Sekali lagi, maafin Mak ya, Tong. Kagak bisa ninggalin lu harta ataupun tahta. Mak cuma bisa ngewarisin lu kasih sayang Mak sampai saat ini. Dan satu lagi, Mak cuma bisa ngasih lu warisan kertas turun-temurun dari almarhum Baba lu, Li, yang ada di laci kamar Emak. Emak ngantuk, Tong. Emak tidur dulu ya, bentaran. Ya udah, istirahat aja dulu biar Emak bisa pulih seperti biasa, Mak.